Sakantinan pringnamo. Indakemna da·alde anga na·songna ramao video tariatenga ne. Na·song maiba dake srak srak dake gam·arangko knanggenmo, sound-rangko. Dakemna jeba ong·bo, na·song chakchike nisoaibomo video-ko. Maina siatakoming aro ku·rangko knanasa nangaigenmo. Indakeming mijalde angni na·songna main dake on·gipade re·bajamo. Indakemna jeba ong·bo, angni house ending on·gipani chet ending-de re·bara ne. Indakemna jemangan personal contact ka·a mijalde anga code baksa tariatamo, tariatade. Indakemna jeba ong·bo da·alba na·songna on·atgen. Da·alde anga na·songna an·tangni number-ko on·atjawa ne. Maina inoba ua angni mijal video-on angni contact number donga ne. Mijalo jemangan contact ka·na sikengamo. Dakemna da·alde anga an·tangni number-ko on·atjawa. Na·song re·angemna mijalni video-ko, previous video-ko mo, nipile nibo ne. Unon nikaigen angni number-ko ne, contact number-ko man·gen. Dakemna da·alde na·song baitako ra·na nanggen. Anga na·songna on·atgen ne. Main dakede minggittam mo, na·song thumbnail-o nikengenok. Ian ne, house ba aro ending ba ne, house ba aro ending ba ne. Da·ode anga iano sina melibri man·jengamo, jeba ong·bo. House ba aro ending baitako kal·na nanga na·song. Angni thumbnail-o donako nikenggen na·song. 07, ia 9-ko mo. 07 ia OTC code ne. Ia OTC code. Iako na·song kal·na sikode kal·aibo, na·songni namnika gita mo. Jeko na·song ending man·a, ending man·ode na·song iako house done kal·bo. House man·genchimode na·song iako ending done kal·bo ne. Indakemna da·o anga na·songna on·atgen, mandake on·atgen. 87-koba on·atpilaigen ne. 87-ko on·atpilaigen. 37 aro 37 aro 17, 67, 07, 97. Ulta pulta dake kal·aibo ne, ulta pulta dake kal·aibo. 97 re·baja ong·oba anga 47-ko on·atgen ne, 47-ko on·atgen. 97-ko na·song kal·na sikode kal·ataibo ne. Ianikon taritembe kal·ataibo, kal·na sikgenchim ong·ode mo. 07-koba anga on·atjawa, inon 07 donga inon mo. Code-on 07 dongani gimin na·song kal·na sikode kal·ataibo tarie ne, inonikon ne. Indakeming iasan ong·aigen, kal·na sikgenchim ong·ode maibarangko kal·e nibo mo. Iasan ong·aigen ne, iakosan anga on·atenga da·alde mo. Na·songna anga iakosan on·atenga ne, na·song tarie kal·na sikode, tariemna kal·ataibo ne. Ianonikon tariemna kal·aibo, na·songni namnika gita mo. Indakemna anga bang·e bel·bel damjawa, na·song ianikon tarie kal·aibo. Namnikgenchim ong·ode, na·song tarie kal·na changgenchim ong·ode, ia 7 ming 72-ni value-ko na·song tarichape kal·e nibo ne. Da·alde ne. First-ano re·baja ong·oba second-ano re·bani chance donga. Ia 7 ming ia 0 mo. 7 ming ia 0-ko na·song da·alde. Ia 7 ming 0-ko na·song first-ano re·baja ong·ode second-ano kal·gen ne. Sole baganja anga na·songna anga atenga mo. Iakon kal·aibo ne. Indakemna jemangan contact ka·na sikenga na·song contact ka·e nibo, anga na·songna mingsa do·kri bitip bitip dake anga on·atgen ne. Mingsa do·kri bitip bitip dake on·atgen, na·song contact ka·na sikode contact ka·bo mo. Anga mingsa on·gen ne. Ianoniko na·song choose ka·emingna kal·bo. Indiba da·o anga aganatna gita bilmankujaenga mo. Maina inoba da·alode anga da·pringode video angnan bana, video aganatnade da·o angna code-an sokbakuja mo. Bisong angna maidakgipa code-ko on·atgen uko nisoesa anga na·songna on·atgen ne. On·atgen, unosa mingsa on·atna gita man·gen ne. Da·ode anga an·tangni idea-kosa na·songna mesokatenga, on·atenga. Apsan meli ong·ode ong·aigen, indiba apsan melija ong·ode, dingtang set ong·ode ong·genchim ong·ode, haida iaming angni on·atgipaming taridime kal·na gita chance donga ro mo. Uni gimin na·song contact ka·na sikode mijalni video-chi re·angna check ka·e nibo, unon angni contact number donggen ne. Indakemna iasan ong·aigen, bang·e bel·beljawa, na·simang sakantikon mitela mo. De.